Bonjour, aujourd'hui je vais vous raconter une autre histoire de l'argent jaune, d'accord? Ok, je commence maintenant. Vous mangez des bêtes là, mais elles sont si mignons. Nonambule nous a aussi appris les plaisirs du végétarisme. Ouais, plaisir. Alors, on fait autre chose avec ces bêtes. Coupe les légumes, fait cuire les patates. Vous n'êtes pas blasé. Vous faites comme moi, crache dans leur souper. Quoi? Vous faites de l'esclavage avec ces lapins? Mais je vous avais dit, ben là, pas de viande, pas d'esclavage. T'exagères un peu. Que le tonnerre s'emballe sur toi. Ah, excuse-moi, Madame le Dieu. Excuse-moi. Paf. Je croyais vous avez dit de ne pas marcher sur les terres des Amarions. C'est une déclaration de guerre. On se chasse la face. Non. Vous n'allez pas encore vous battre avec notre soi-disant tribu ennemie. Attends, ok? Oh, pitié, Bulle. Juste 15 minutes, c'est l'âge de Pierre. Tu sais Pierre, hein? Moi, j'ai lu un texte de Pierre. C'est comme l'âge de Pierre. On n'a rien d'autre à faire. C'est vrai qu'on n'a pas de jeux vidéo, aussi bien se battre pour vrai. Bon, d'accord, mais pas longtemps. Yeah! Tu veux voir qu'est-ce qu'il fait? Regarde. Tu as vu, c'est drôle, hein? Ok, je commence. Jour 3. Ok, tout le monde. Je vais maintenant vous expliquer comment fonctionnait la pluie. Je sais, ce sont les dieux qui font pipi. C'est drôle. Non, pour la dernière fois, c'est pas ça. Alors, tout commence lorsque la condensation de la vapeur d'eau qui a été évaporée par le soleil s'est condensée dans le nuage par les refroidissements. Veux-tu bien enlever ton pied de ta bouche? Et oh le madame, regarde. Tu as vu? Ça livre très drôle. Soupir. Bon, tu vas donc faire ton exposé oral tout de suite. J'espère que tu t'es bien préparé. Oui.
Bonjour, Allez, qu'est-ce que t'attends? Je suis gênée. Je comprends comment tu te sens, mais Monsieur Moyon m'a donné un truc il y a longtemps. Imagine que tout le monde ici est en sous-vêtements. Mais tout le monde est déjà en sous-vêtements. Et c'est vrai, toi aussi d'ailleurs. Oh non, c'est un vrai cauchemar. C'est la fin des classes, vous pouvez retourner vous amuser. Et c'est pourquoi en période parlementaire, il est important d'accélérer le processus démocratique. Et qui c'est lui? Je ne l'avais pas remarqué avant. Ah, lui, c'est Orhidilu, notre première ministre. Wow! Il évolue vite, quand même. Mais moi, j'essaie d'instaurer un système démocratique dans leur village, mais c'est pas évident quand le peuple est aussi ignorant. Et étant donné le travail d'entretien de la cuisine, nous n'aurons pas le choix de diminuer le nombre de lapins roses en vue de l'équilibre budgétaire. Et quoi? Moins de bouffe. Qu'est-ce qu'il dit? Aïe! Et ça a l'air amusant comme jeu. On va appeler ça lancer le roche dans la face du monde. Ouais! Wow! C'est quasiment comme à notre époque. Parle-nous encore du futur, Jean. Oui. Non, jour 4, quelques heures avant l'arrivée de l'entité. Parle-nous encore du futur, Jean. Oui. Ok. C'est pas seulement les éléphants et les girafes qui marchent sur deux pattes, mais tous les animaux, même le cerf comme moi. Quoi? T'es un cerf? Moi, j'aurais juré que t'étais un renne. Moi, j'aurais plutôt dit un original. Un original? T'en as déjà vu un vrai? C'est bien plus imposant que ça. Ah, moi, je pensais que c'était un chien. Je trouve pas que ça ressemble à des bois, mais il a des bois stupides. De toute façon, les chiens n'ont jamais eu de narines comme ça. Les cerfs non plus, je te signale. Et quelqu'un sait où est Bulle? Je crois qu'elle est au lac à la pieuvre. Elle se baigne à tous les soirs. Ok, je vais la rechercher. Elle manque la meilleure de la fête.
Tiens, moi je dis que c'est à ça qu'il devrait ressembler. La cala-pieuvre. Bill, qu'est-ce que tu fais là? Du rat de la fête. Jean, salut. Je me rafraîchis un peu. Tu veux venir avec moi? Oui, certainement. Bon. Youhou, c'est réussi. C'est réussi. Alors, comment tu aimes ça ici? C'est vraiment bien. J'aime beaucoup tes amis. Toi, tu t'amuses. Oui, assez. Je préfère presque cette époque à la nôtre. Tout est tellement plus simple. T'as de jolis yeux sous la lune, tu sais. Ah ouais, à moi, je les trouve bizarres. T'as remarqué que j'en ai un plus gros que l'autre, et regarde bien ça. Si je tourne la tête, ça change de côté. Ça n'a vraiment aucun sens. Ouhou, tu es drôle, Jean. Je t'aime bien. Ah, moi aussi. Tu crois que j'aurai ce qu'il faut pour entrer à l'agence? Ça a vraiment l'air super comme organisation. Sûrement Mata a pas trop de se ressembler un peu quand elle était jeune. Je suis sûre que vous entendiez bien. Dans ce cas, tu me ramèneras dans le présent et je pourrai rester avec toi. Flamme zouille! Je pense que c'est l'entité. Elle est arrivée. Les azouls, il ne faut pas qu'ils s'approchent. Ah! Panique! Panique! Non, pas ici, ok? Ça doit être un cadeau de Dieu où ils viennent de tirer la chasse. Oh, c'est joli. Éloignez-vous, il va vous faire exploser. Ah, panique, panique. Zzz. Et je viens de découvrir que brûler, ça fait vraiment mal. Super. Jean, est-ce que tu as la balle avec toi? Elle est dans ma hutte. Attrape! L'entité a créé un champ de force autour d'elle. Pas grave, on fonce quand même. Je me demandais, ça d'après toi, c'est laquelle la vraie forme de Super Mario? Quoi? Ouais, est-ce qu'il est petit naturellement et il grossit à cause des champignons ou il est naturellement grand et les champignons ne remettent à taille normale? Jean l'entité. Ah oui? Alors tu veux entrer là-dedans? Babou! Oh, ma tête. Bon matin. Café, ça t'arrive de te
te sentir mal? Sûrement pas après une aussi bonne nuit de sommeil. Je vais dire comme toi, c'était une très bonne nuit. On peut dormir un an. Je peux bien me sentir réveillée. Mais non, Jean, l'onde de chaud de l'entité, a dû nous faire bondir dans le futur. Ouh, c'est bizarre comme mission jusqu'à maintenant. Allez, viens, on va voir ce qui se passait. Ok, je pense qu'aujourd'hui est ici. Je vais raconter ici. Mais demain, je vais vous raconter une autre partie de cette histoire. D'accord? Ok, je vais vous voir demain. Au revoir.